jatuna no haina hai lamsogo norok nani blog khaijak balok sukka mia no phaikya parao election ba board na hanai enke hangrai rok to manjakmani daily o chunga puro gyan mano ano saka awang khaisare hodi hinai ambagai nankha amang jasinai khana mosanai khana maja thatok tini to lai hosa hoigla hingke tini sapungma tonano hingke khana masa chini phamtok thai tongkhableh asuk to kwbang maya but je tongmani kisa thaikya ta fungai basakha thusi malia thamui rok arjagani ma tangkha tongnai gera mamui rok to sangana tabuk se bachao ang bisna rok kunphanti hijaiyako hingke bisna tisanai kisa tam samung tongrok khaigena bukhang bo sujaiyako ama iko sele tokti phan suya tai bo mana jaya ba ko oro gosto ni sin tokti ti suga sinta khum bo phunuknai sinta khum koito tonga masuk saimaya but kom no hingke kom masake chung nathar chaisika iko tei kaisa no tai tongnai rok tui mani tai ko a songo naio a koita sida ro mai mungkha omo khe guria mairum iko guria mairum chamjak tini omo khe belep ni bagui obo chanai nana khumuni tiru bini nung tong nana tabuk wngkha hingke ama iko hului tongkha hingke hulmaya hingke obo hulbaikha hingke serlai omo hingke buthua dalok chini dipor ni mui omo baba paito phaimani hingke ang tabuk sainai abono sai bachachanai hingke belai kheno thogo tabuk sainai kheno ta chai tongo guria ni omo kutung se tetong sejai kete awang serlaiyu ba hokuduklu phuli jaga bang kaisa tongkha chasinai indi kheri tonde truk kangke gota ma hingke borai khosai phaikya no borai rok hanan bagui khana ang khana khe thangbai sinai hingke botak tugui tongo lengchawai phaiye kolom phaikya pu ang bo simui phaio haipon ma bai eke klai liya ang teisa swkang baikha ba ang swkang him phaikya sindar tongso lengmani kok sanan phanjik rikha botak tugu baikhe awang bangui khainai miya khe pelep khaikya bangui tlangnai mong dam bo paiti phaikya mokdam rugui rohanai bo ano hingke tuku bai sini khe ang rest khainai bo amang khaimai ang nainai ang to wngya ba khana rok abo sono nan vlog no paisa naitung di miya ang vlog khaimani ah jaga o add khairiknai tata chung awang bangui khainani bagui onko lai rok surbaikha ang lengsugo lai summani aske kosto wngkha kwbangma bisma bosmo saithamak kya iko tabuk khe mix khaikya aswk kunu to rimaliya hingke doi tongmani bagui jora bo komba haiching tejpata thok rwkhai iko tabuk khe hingke mix khainai mix khaibai khe awang bangui sramjinai lai rubok maliya ba manmani chikon belai ah bagui hingke finally awang bagui srambaikha tabuk hai iko je manmani sramkha ma kosto khe war wngkha hingke belai kheno hamya thap choithango hinui omo tamsanai thalik ni bokong bai se khaisio tabuk wngkha hingke tei kisa tongmani amo thalik ni bokong bai no srambaikha iko kotor khe hingke tini khe thangsinai town o ang taisa nogo mwkhwtwng rok kwbangma nog ni pailaya leri bo tongkha taisa khe satung tongnai haji dipor wngkha.